deux orangs-outans. Jadis, sur mon encre Ésope, mes orangs-outans de l'Europe parlent si bien que de, hélas, nous sont venus les avocats. Adélaire, à son auditoire, dit un jour, consultez l'histoire, messieurs, l'homme fut en tout temps le singe des orangs-outans. Ouais, d'abord, vivant de nos miettes, il prit de nos lardes cueillettes. Puis, d'après nous, le genre humain marcha droit, la canne à la main. Même avec le ciel qui l'effraie, il use de notre monnaie. Messieurs, l'homme fut en tout temps le singe des orangs-outans. Il prend nos amours pour modèle, mais nos guenons nous sont fidèles. Sans doute, il n'a bien imité que notre cynisme effronté. C'est chez nous qu'à vivre sans gêne s'instruisit le grand Diogène. Monsieur, l'homme fut en tout temps le singe des orangs-outans. L'homme a vu chez nous une armée d'un centre et d'ailes bien formées, ayant sous les chefs les meilleurs, gardes, avant-gardes et tirailleurs. Il n'avait pas mis trois en cendre que nous comptions 20 Alexandre. Monsieur, l'homme fut en tout temps le singe des orangs-outans. Avec bâton, épée ou lance, tu es l'art par excellence. Nous l'enseignons. Or, dites-moi, pourquoi l'homme est-il notre roi? Grand Dieu, c'est fait pour rendre impie. Votre image est notre copie. Ouais, Dieu, l'homme fut en tout temps le singe des orangs-outans. Quoi? Dit Jupin à mes oreilles. Toujours singe, castor, abeille, crieront. C'est un ours mal léché, votre homme. Où l'avez-vous pêché? Tout ce qu'il est, il me cachole. Autant bête la parole. Car l'homme encore sera longtemps le singe des orangs-outans.